Belê, em we spas dikin. Hedru taqat fi şerqina fi şerqina. Hedir hedir wendakirina mal Mal û pera û xwarinê û hêz û taqeta a welata li her deverê heye. Îro dinya hênik bû û dereca germayê, radeya germayê daket. Ne yanî e daket. Yanî 30, 31 di du bû bi roj li Urfa. Û vê êvarê jî 27 heşteke, 24 nizanim. Ala kul hal ev mewdû ev mijar muhîm e. Yanî giring e, pêwîst e. Li welatê me ê şerqê, ê ereba, kurda, îslamê, rojhilata navîn, Bi gel û qebîle û sazî û kom û komikê xwe hemû dikevin vê şaşiya mezin. Hedr taqati wel emwal fi umur ebethiyye. Hunake nas fuqera fi aqasi el ardi we edaniha yahtacune li li acar el beyt li faturati el kehrebai wel ma li ba'd el daruriyat li ba'd el hacات el esasiyye ê alema pêwîst heye bi niyaz heye muhtac heye digel wî hawî Hedr taqat heye ev jî pê nahesin, ageh nabin, berpirsiyar nabin ku çi şaşiya mezin dikin di heqê gel û milet û şiûba de. Naam, belê. Mal pir serf dibe li daweta. Li munasebatê kêf û şadmaniyê xaseten ev ê zengîn, milyoner, ev ê kont, ev ê lord, ev ê maldar, ev ê wek kurmanc dibê bitir, bi pûrt, xwedî pûrt yanî zengîn. Em çawa bikin? Ev kuxka tê. Em herin vê perwanê berê wê bidin welatê kî din. Em ê wilo bikin. Berê wê bidin ewlo. Aha. Anha wê çê bibe. Saya Yezdanê Dilovan. Biborin me got em ê sêşemê ji we re hewel din biaxivin ser van mesela lê ev bapêşa min nahêle û merwehe jî hinekî germayî hinekî heye em dixwazin min berê wê da welatê wî alî. Belê. Hedir heye, hedir bi kurdî wendakirina tişta, hedir yanî vala, wendakirina mal, wendakirina hêz û taqetê, wendakirina fikir, wendakirina dil û atîfa xwe tu boş boş serf bikî, divê gi têkeve xizmeta însan û têkeve xizmeta însan çi sûdê bigire çi şadmanî û noşeyê ji te bigire. Her wiha li cem me mewahib û taqatê mejî hedir dibin. Însan hene xudan mewahib in, însan hene xudan meselen xudan çi ne? Xudan huner in, hunerbaz in, hunermend in, mewhûb in yanî. Huner bi kurdî quwet û taqet e. Îca tê fenan, tê însanê mulakim ew jî hunerbaz e. Hunermend kirine bi navê fenan e ema hunerbaz tê ê yanî betel ê rehê pî wî yan nigê wî yan bedena wî gewdî wî xurt e. Ev huner û ev hêz û taqet wenda dibin ji ber ge enaniyet û ezezî heye. Li qata jor û li qata jêr jî bazik şikestî ne, qanadên wan şikestî ye, nikanin. Rexn û nexda bikin bê çi re ev wezîrê han wilo dike û çi re ev fermandarê han wilo wisa dike wanî dike wilo dike nikane bêje û têxin hepsê. Li van welatê me ê diktator ê ku qewanîn û zagon û qanûn û destûr nînin û ku hebin jî şeklî ne, form in. Putin danîne derhan wilo nivîsandine mesela emruhum şura beynehum ev ayeta jî pê civata gel meclis şe'bê çi ye perlemanat in pê wilo xemilandine vay yanî va Quran jî em ji Quranê jî distînin qaşo ji kesê re mebêjin. Teyib. Her wiha hedir me got hedir ca ji ber vê hedira hunerê, hedira taqatê xort a, hişê wan î xort, yek heye meselen kane aleta çêke, saeta çêke, em bêjin firfirka çêke, kane meselen mobayla bitewirîne, pêşxîne, telefona heye, ev hêzek li ba heye, vê hêzê vedimirînin. Ê ew ew xwedanhêz û huner û û mewahib wek me got, ê wê ku de herin? Wê herin herin welatê Ewropa. Berî çel salî 50 salî ev hereke hebû. Navê wê rexinvana kutaba wê çi kirin? Hicretul Edmîxe. Mejiyê penaber, mejiyê koçber. Mejî koçber bûn. Mejiyê me ê yanî xudan zekî, ê jîr, zîrek wek dibê evana koçber bûn. Ev welatan yanî qîmet nade min, sûdê nade min, ûdê nade min. Ku de herim? Herim Ewropa. Here Ewropa daxê binêrin tu meselen tu hunerbazî, hunermendî, xudan fikr û mewhîbeyî Wê bi wê te têxin cîkî. Wê guh bidin te, wê ji te sûdê bigirin, faydê bigirin. Ha evana welatê me li vir wilo nîne, wisa nîne. Ehmiyetê nadin. Ji ber vîya wî nerin ê Nobel, caîza Nobel distînin, bi Îsraîl cihû bi eşeratan in ê distînin. Ê me ahad in. Çend heba Nobel send Mihemed Necîb Mehfûz e û nizanim çendê li Misirê ne û yek ji me Tewekkul Kerman e û keçika Yemenî, jina Yemenî berî pê heft heşt sala wê jî caîza Nobel ji ber ku çalak bû, naşit bû di mecalê xizmeta aştiyê, selamê, barişê, peace û di mecala jinê de Xwest jin yanî jina yemenî, jina erebî, jina misilman pêşkeve hinekî. Caîza Nobel danê, xelata Nobel danê. Hindik in. Nav Kurda de heta niha min nebîstiye 50 milyon Kurd heye kê xelata Nobel biriye. Nizanim kesî biriye nebiriye ji min re bêjin. Caîza Nobel kesî kurmanc biriye. Li vir, li Iraqê, li Îranê, li Sûrî, li derekê, li Ewropa yanî nizanim. Ji ber ku mejiyê me hatiye girtin konkê pîrê li ser girtiye û ê ku naxwajin naxwazin ev mejî vebe pirin. Rubama cîranê te bin jî. Rubama hinek partiyê me bin jî. Îhmal dikin, tecmîd dikin însên. Neqdê qebûl nakin. Saeta te xweş, pir pir saeta te xweş şepkekê ji te lêxin, te pêş de nadin. Mixabin ha. Gerek e mirov hevdu pêş de bide, yekî qabiliyeta Nobel tê heye pêş xin. Fîzya de, di kîmya de, di fotbolê de, di sporê de û mulakemê de, di boksa de meselen di çi warî de be Em nav tê bidin, piştegîrî wî bin, destegîrî wî bin, belkî bigihê peravekî xweş. Ê, ê tu ne vaya. Îca em dibêjin hedr el-mewahibî wen-nubûg el-mueddî îlâ mâzâ hicretil edmîga. Li vir edmîgê vala hene. Edmîgê wekû yekî min, wek min nikare tişkî bike. Çend şi'ra dinivîsim. Û çend hevoka li hev tînin boş. Mewhîbê me 70 sal im ez dikê mewhîba me hebe jî ez çi bikim. Mewhîbe çû. Ana kes teşcî nake kitêbê min teşcî nakin. Kitêb min hene 23 sal berê min. Nivîsandine kes çap nake. Weke ê parsekê tê ber hinek qapî derîgeha dibê Xwedê bi te de. Ê min jî dibê Xwedê yardim ke. Heqê te heye seyda mela heqê min heye erê. Mal heqê min heye. Mal ji qewla xelkê Misrê. Mal heqê min heye. Teyb ev jî çû emwal hedr el emwal wel em wel fulûs wel wel taam Li welatê Ereba ê Îslamê li van Rojhilata Navîn xwarinekê çêdikin, sifra wan meselen 200 mitir raxistiye, 200 kîlo birinc, kesek faydeyê jê ne, davêjin çop mopa, hinek pisik misik û mişk derin ji xwe re dixwin. Ya hinek teyrik tên nikil dikin li ezmana, ew jî baş e. Yanî heywanat canîwer ew jî bêpar nemînin, aferim ji wan re. Ev hedir e. Ev hedir û îsraf û tebzîr e. Heger tu bidî ber fikra çi mebdeî diyanetê, olê, îdeolojiyê xelet e ev hedir. Marksî dibê îqtîsadê çêkin, dibê fedlil qîme, îstiglala sermiyandar, samanedar ew sermiyandar ji van karkir û îşçiya re zulm e. 12 saeta wan dişixulîne, heqê şeş saeta dide wan. Heqê wan 2000 dolar e, hezar dolarî dide wan, 500 dolarî dide wan, 1500î dixwe. Ji ku dixwe? Ji xwîdana wî, ji cuhdê wî, ji çalakiya wî dixwe. Ev aya Ne însaniyet e, ne mirovperwerî ye. Ji ber vî awî em bidin ber diyaneta E'tul ejîra ecrehu qeble en yeciffe erequhu ê kirêçî kirya wî bidinê berî xwîya wî eşk bibe. Em bidin ber resmaliyetê, resmaliyet îro firset û fersend ji ummal û karkera re baştir kiriye. Saet el emel heşt in. Û mûçe, meaşê wan têrê dike yanî têra nanê wan, zarokê wan dike. Temîn sihî heye, temîn seken heye, temîn heyat heye, temînat, temînat hene, temîn telîm û xwendinê ya xwendinê heye. Ev temînatana sogerta, sogerta jê re dibêjin sogerta. Evaya heye li welatê resmalî Ewropa, Amerîka em bêjin ta dawî. Ev jî baş e, ev gavinî xweşik têne avêtin ji bo însanê kêm, qels, karkir, bêçar ku bi keda destê xwe pariyê nanê xwe dixwe, ew pariyê nanê di xwîdanê û di xwînê dakiriye, mexmûs bi demî wel eraq. Teyb. Baş e. Îca hedrek de heye di nav welatê mey Rojhilata Navînê, Navîn, alema mey misilman. Nerxa min li ser misilmana pir e ji ber ku ew bi hacetî hişyarkirinê ne. Ew ketine, fetisîne di cehaletê de, di nezaniyê de heta pozê xwe. Belkî heta tê de wenda bûne, serê wan jî nema xuya ye. Nabe wanî. Ê hîwarat qenatekê ku vekirê 24 saeta davê şîa. Şîa wanî ne wan davê wan. Qenatekê yek çêkirê davêje wehabiya. Xwe kiriye mitfaiya xwe topa xwe berê wê daye bîladê Nejdê. Welatê Mihemed Ebdulwehab. Ev ê Nejdî wehabî wehabî. Hinek qenat çêkirine berê wan dane meselen Sunniya. Hinek qenat çêkirine davêne Mesîhiya. Mesîhiya hinek qenat çêkirine davêne Îslamê. Ev qenewatê wilo ê gişk seb û ta'n û tecîş el atîfe, atîf û dilwaziya xelkê tev didin ji bo hiqdê çêdikin. Ev qenatana telezar in, yanî xetîr in. Xetera wan çi ye? Ku hiqdê mabêna însan û însan çêdikin. Lê ji ber vîya wî min meşrûê min, prosa min berî du hefta min du cara du xelek pêşberî we kirin bi navê Keyfe Nelteqî. Çawa em ê bigihin hev, em gel û beş û netew û daîrê dînî, taîfî çawa em ê bigihin hev? Keyfe nelteqî. Divê ku em bifikirin keyfe nelteqî. Elî û Muawiye wefat kirin. Hesen û Husên wefat kirin. Rehma Xwedê li gişa be. Yezîd û filan wefat kirin. Zalim û mezlûm wefat kirin. Heqê xwe tê ji kê bixwazî? Hevdû kuştin, hevdû hiştin, ji hev re xeber da, lanet li hev dan. Extaê wan, ceraimê wan, sûc û gunahê wan bi wan re gerek bê veşartin di tirba wan de. Em nevejînin. Îca yekî vekolîner heye wekî min ez ji xwe re tarîxa îslamê dixwînim, istintaj dikim, berhema jê digirim, fikra jê digirim, ders û waneya jê digirim, ibret yanî. Ev ya normal e, bixwîne û tu kanî bi hawakî îlmî behsî, behs yanî vekolîn, bi hawakî eqlanî, însanî bibêjî wela vî zemanî de we çêbû û şaşî wanî bûn, wanî bûn li gor zanebûna min, li gor ma zanebûna kamil tune ez û tu ne kamil in. El kemal wek ereb dibêjin el kemalu lillah heq wanê ye. Kemal ji me re nîne. Em di daîrak teng de xuliqîne. Dê û bavê me filan in, kurmanc in, ya ereb in, ya tirk in, mesîhî ne, misilman in, şîî ne, sunnî ne, yehûdî ne tew, êzîdî ne. Bilwîladê. Ez bilwîladê kurd im, misilman im. Çi çi min xebat kir ku ez gihame vir, min tişt xebat nekir. Cahiz ez misilman im, hazir ez kurd im. Ê û ji kurda jî ez ji Kobanî me, Cezrawî me, Orfelî me, Eyntablî me, Amedê me, ji Hewlêrê me, ji Senendej û Mehabad im. Ne ne tu fedla min tê tune. Fedla min kengî çêdibe ku ez vê kurdîtiya xwe bi eql û bi exlaq û bi însaniyet û bi felsefak bilind bi kar bînim. Vê diyaneta xwe yê ku ez tê de bûme tetwîr bikim, gemarê jê bidim alî, esebiyet û hiqd û dijminayî jê bidim alî, cewherekî nûranî xweş derkeve alem pê rehet be, pê hiqd û edawet rabe. A evaya Xelk wê hemdê min bike, min pesna min yanî wê bê spas. Ema spas intê xuliqte kurdiyen ew erebiyen ew mislimen ew mesîhiyen spas şû şû fedlek inte îza kunt keza û şû cerîmtek îza kan kunt keza. Ne cerîma te ye ku tu wanî xuliqî ji zikê dê û bavê xwe û ne fedla te ye. Fedla te ew e ku tu bi keda destê xwe, bi mejiyê xwe tê de xebitî. Ew fedla te ye. Ev bi vî şiklê em niha bi wanî difikirin. Em taîfî, mezhebî, heta qewmî, qewmiya teng em dîsa nafikirin. Qewmiya teng yanlîş e, yanlîş e, xelet e. Diyaneta teng yanlîş e. Çi tiştê nakokî, hiqd, Edawet, dijminahî, navberî insan û insan çêbike xelet e, divê em rakin. Teyib ew insanê ku em wanî dibêjin ew jî godarîke li xwe şaşiyê xwe rake. Weke îca mesela îngilîzî dibêje tu pêş qapiyê xwe bişo pak bik, ez pêş qapiyê xwe deriyê xwe bişom û pak bikim cade, şari'gî pak dibe. Ha ha. Fe muhawelatê ferdî ê îcabî, erînî, hewldanê erînî, bizavê erînî yanî muhawelat îcabî ye, beşdariyekê çêdike, musaheme dike di pêşketina mujteme de ke kul, bi giştî, genel, general, ê baş e. Em me daye pê çi? Filan xelîfe heq bû, filan heq bû. Filan heq bê wele filan heq bê. An bê filan heq e. Piştî me got filan heq e ka em çi bikin? Ew xelîfê di ew jî piştî wî bi deh sala mir, di tirbê de ne. Çirmîş bûne, bûne kil. Bûne heriya a riya Kobanî û Çelebî yew heriyek hebû, hûr bû, bînê kil bû. Ê em ji to bikin, herin wana ji tirba derxin û bi qamçiya bi wan kevin, lê em ji wan re xebera bidin, lê yekî em ji to bikin. Boş e. Em niha muhtacî qanûnekê ne. Fiqih însanî, miş fiqih şafiî û henbelî û caferî. La, em ne muhtacî van fiqhan e. Ev fiqhana. Kêmayê wan, banê wan, seqfê wan nizm e. Seqfê wan î me'rifî, seqfê wan î exlaqî, seqfê wan î tarîxî ê merhelakê ne, ê qonaxekê ne. Ê ew qonax çi bû? Ew xelîfe mir, ew wezîra mir, ew darûratê ku ew fiqha û fetwa ji bo wê çêbû çi bû? Aniha em li teyara siwar dibin, em li uçaq yanî balinda, balafir em siwar dibin, em li em saetê me hene em pê wexta nîvro azan didin. Nîvro azan da alem wexta xwe bi saetê nas dike, va saet filan e. Mobayl saetê dibêjin ji te re. Yanî nema muhtacî heta azanê ne. Azan zemanê enbiya de wê çaxê digot bang kin ser kevirekî ya ser girekî bisekin hê ya ser pişta xanîkî bang kin bira alem were bê va nimêj bû. Ê ana bi saetê nas dikin. Yanî bi qerbalxa hen ne gerek e. Di harakê de bi deh camî hebin giş bi hev re azan didin dengê hinekan nexweş e. Ez wê salê li Reqa bûm lawkê min Du salî bû her ku azan dida cîranê me dengê wî jî nexweş bû. Lawik radibû digiriya. Qîj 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 anê metirs metirs kurkê xwe kurkê min. Min çû ji muezin re got cîranê me min got filan hej filan yaxê tu dengê xwe pir bilind dikî nimiya sibê dengê xwe hinekî deyne xwe dûre mikrofonê bike ne wexta vê qirqirê ye. Camî pir in. Got ê emrek ustaz emrek emrek ma raebit ibnî te kurê min bizdoyî kir lewkê min tirsê ji vî dengê eşkan nîvê şevê saet pêncê sibê zû ye lewk du salî ye be ciniqî ê wanî me misilman we'ya wan tune mejî wan tune û ruhê tehediyê her jê re dibêjî yanî wanî tehedî dike dibê na كيف اسلام بده ينتصر الاسلام الاسلام بينتصر بالميكروفونات ما بينتصر بينتصر بالاخلاق بالعداله بالذوق بالرحمه بالانسانيه بينتصر ما حدا ضد الاسلام انت ضد الاسلام اللي تاذي الناس باسلامك هذا المشوه المزيف وخليك تزعل بقحرة قيرات تكري چیه ترى مروات كنو اسلام چه علاقه تب اخلاق هي بانسانية هي باوري ايمان هي تشخرا باوري علم المعتقدات ما بوزغن بالانا خيالينا علم الكلام علمك عقيمه Min berê gotiye di postek xwe de min nivîsan berî mehekê, Ilmul kelam lem yunşi îmanen, lem yunşi marîfeten, lem yunşi fikren însaniyen cemîlen, lem yunşi exlaqen. Manaya hedefa eqîdeyê ku îmanê çêke, sidqek, îmanek sadiq û exlaqek çêke. Tu eziyetê qedr imkan negihînî însan. Tu însanekî nerm bî, yumuşak bî, letîf bî. La tu'zî eheden we in azeytehu i'tezerte we talebte es-semahe. Yanî zewq însanekî bilind, pak. Aha. Ilmul kelam ma entece eyî şey geyr el mezahib. علم الكلام الشيعي الاثني عشري، علم الكلام الدرزي، علم الكلام الاسماعيلي، علم الكلام الاشعري الشافعي، علم الكلام الماتريدي الحنفي، علم الكلام السلفي التيموي الوهابي، علم الكلام الخارجي الاباضي. من حفت حشت علم الكلام هنا ما في شيء فيجي ببيزن افي هون دخوازن بفكرن ما في شيء اسمه عقيدة إسلامية حتى ما في شيء اسمه عقيدة سنية لأن السنة أربع خمس أقسام السنة الأشاعرة الشوافع مختلفين جدا عن السنة الماتريدية الأحناف الحنفي أوه هذول في الإطار العام سنة ما في اختلاف مختلفين عن السلفية الوهابية اللي كمان يدعون أنهم من أهل السنة والجماعة يدعون وأيضا الشيعة فلسفتهم مختلفة عن كل هالفلسفات والشيعة مش صنف واحد يعني نسيج واحد قطعة واحدة بيضاء أو في الشيعة إسماعيلية يؤمنون بسبعة أئمة في الشيعة الزيدية يؤمنون بخمسة أئمة شوف شوف سبعة خمسة وفي الشيعة الاثني عشرية دول إيرانيين والعراق وفي بجنوب لبنان أيضا اثني عشرية دانزا إمام دانزا إمام. Û pênc îmam û çi? Heft îmam. Yekî dî jî hebû cemaeta Mihemed Henîfe. Mihemed Henîfe ew jî kurê Îmam Elî ye ne ji Fatme ye. Wan jî taîfak çêkir piştî Mihemed Henîfe nêvê xwe kirin El Keysanîye. Ewana êdî çar îmam in. Ew ên Şîe. Şîe nefso xems sit eqsam. Fe misilman ne yek in. Baweriya wan ne yek e. Nerîna wan li fiqhê ne yek e, nerîna wan li Quranê ne yek e, nerîna wan li helal û heram ne yek e. Aha. Fe izen ed-demîr el-îslamî muhtez we muxelxel we mubelbel. Aha. Vê fêm bikin. Vê hîn fêm nekirine. Fikra wan ba misilman kî misilman ne yek in. Misilman ne yek in. Misilman tiştekî de ne yek in. Û sunnî tiştekî de ne yek in. Û şîî bi xwe ne yek in. لذلك اتركوا هذه الخزعبلات ريحوا العالم وريحوا انفسكم تلهث وراء السراب ودايا بي بي بركي وليلاني وچه سراب سراب كلمة فارسية سراب الماء السطحي الذي يظهر أنه ماء نماء سراب بجي ملê Cezîrê dibêje bi cîhanê me be mexrûr ku cîhan eynê serab e. Serab. Serab kelîmek farsî ye Quranê bi kar aniye. Ser ab. Ser ab. Serab. Ê vî hawî em kanin Û anha meselen xelîfakî berî 1200 salî xetaek kiriye, hinek dîfaa wê xetayê dikin. Hinek hicûm dikin, çira wer kiriye? Çira ma qesem el emwal bil edl? Lêş qetele fulan ve fulan? Ente ihkum û la tuqtul. Eşûfek. Hella hella ihkum yani am 2023 2023 ne. Hukm bike bere ço deste dikeve û mekuje ebriya. Sucena el-ra'y ji hepsê derxe. Alem sebî fikra xwe yanî nerîna xwe yê hizbî, siyasî, eqaidî ketiye hepsê. Li welatê Ereba bişekil xas, Xelîc el-Erebî û Bilad el-Şam û Misir û Şemal Efrîqya û Îran welatê Îslamê ji bo re'ya xwe, ji bo baweriya xwe. Tu tevcîrat nekirine, tu irhab nekiriye, tu tiştek nekiriye, ji bo baweriya xwe xistine hepsê. Ji bo baweriya xwe. Ê baweriya min a min e çi îş te jê? Were min re minaqişê bike bê ka ev çi baweriye te te ew kiriye? Ez bêm baweriya min ev e. Belkî tu min îqna bike jê vegerim. Yanî tu qewî ye li huceyê û muqni'î û tu tiştekî çêtir bidî min. Şûn min têxî hepsê û min îhane bikî û min bietilînî û zarokê min li derve birçî bin û tezî bin û perîşan bin û dilbikul bin. Ê vaya ev dersa ev denga wê bigihê va hukamê ereba û Şerq el Ewsat û ev ê wanî ji xwe re bi hêlahopa li ser kursiya rûniştine bê yanî bê misdaqiya ki qanûnî, exlaqî, siyasî meselen. Em ê çi bêjin? Gotin dirêj e, êdî em bêjin nîv saetek bes e. Ev divê em Fikra xwe yî mantiqî logosa xwe xurt bikin, tund bikin. Îmana me jî bira hebe û bira exlaqê me yî însanî hebin û ê dînê wî hebe bira dînê xwe bimeşîne. Ti bendav û bend nînin li hember îrada te yî hur, vîna te. Bendav nînin. Lê divê tu vîna xwe Nekî konek ser xelkê re venegirî wê konê wê giş bira wek min bin, kûnû mithlî û bes. Yanî en-nez'a el-fir'ewnîye nameşe, xelet e, cerîme ye, ma urîkum illa ma ara wa ma ehdîkum illa sebîle r-reşad. Hâzâ xata'un şenî' irtekebehu hetta el-muslimûn. Lilesef, lilesef, mixabin. Xwe baş bikin, zana bikin, li dîrokê vegerin, bixwînin. Ne bi hawayê بدك تنصر الوهابية أو تهاجم الشيعة أو تنصر الشيعة ضد الوهابية هذا كلام فارغ جدل بيزنطي عقيم بيزنطة ليش سقطت تحت سنابك خيل العثمانيين كانوا يتناقشون هل الملائكة إناث أم ذكور؟ Melaîket nêr in, mê ne. Ê pêşî tu melaîketa bibîn, kerasî wî ser re bişeqitîn, a binêr nêr e mê. Te nedîtiye. Etyaf we xeyal we enwar we nedîtin. Fe la hukme ala ma la yura. Yanî tewsîfa wî zehmet e. Aqilê xwe nadine serê xwe. Hiş tune ne. Yanî em welatê me bikî bûye esforiyê yanî ciyê bodlan û dînan û mixabin yanî. Zor spas dikin guhdarîkirin û şopandina we. Xuda digel me û we be û hemî mileta be û serkeftin ji bo aştiyê û yekîtiyê û berhevhatinê û keyfe nelteqî. Çawa em ê bigihin hev û du. Erê ha. Tehmûl bikin. Melê Kurd birayê we.